Yang ni pơpĭ pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Bruă Yêsu Kristô Khua añ kơ tơnap tui Matthêô pô mơyang. Lơm anŭn, Yêsu Khua ding dŏng pơ anăp pô khua čar, pô khua čar tơña Yêsu Khua: Ih pơtao ƀing Yuđêa hă? Yêsu Khua laĭ: Ih laĭ yơh anŭn. Kơplah ƀing khua hơdua hăng ƀing čơkŏng tha ƀơm Yêsu Khua, Yêsu Khua ƀu laĭ hơgĕt hơgĕt ôh. Lơm anŭn Pilatô laĭ kơ Yêsu Khua: Ih ƀu hmư̆ ôh hă dŭm tơlơi gơñu ngă gơ̆ng kơdŏng laĭ kơ ih anŭn? Samơ̆ Yêsu Khua ƀu laĭ glaĭ ha boh plơi. Tơl pô khua čar lăng ling biă mă. Truh hrơi prŏng, pô khua čar čuăt pŏk brơi kơ khul ană plơi pla sa čô mơnă tui hluai gơñu kiăng. Lơm anŭn gơñu hmâo sa čô mơnă djŏp jing jang thâo krăn abih, anăn ñu Barnaba. Lơm ană plơi pla pơƀut laih, Pilatô laĭ kơ gơñu: Hlơi kâo amra pŏk brơi kơ ƀing gih, Barnaba ƀôdah Yêsu, pô arăng laĭ Kristô? Kơyuadah Pilatô thâo laih gơñu jao ba Yêsu Khua kơ tơhan. Kơplah Pilatô dŏ ƀơi grê phat kơđi, bơnai ñu mơit hiăp hăng ñu: Ih anăm ngă hơgĕt hơgĕt ôh hăng pô tơpă anŭn. Kơyuadah tlam anai, kâo mơ̆n tơnap lu amăng tơlơi rơbơi yua kơ pô anŭn. Ƀiădah ƀing khua hơdua tôm ƀing čơkŏng tha pơsuh khul ană plơi pla tơña dua Barnaba hăng pơdjai Yêsu Khua. Pô khua čar laĭ kơ gơñu: Amăng dua čô anai, ƀing gih kiăng kâo pŏk brơi kơ hlơi? Gơñu laĭ: Barnaba. Pilatô laĭ dơ̆ng kơ gơñu: Anŭn hơgĕt kâo amra ngă hăng Yêsu, pô arăng iâu Kristô? Abih bang laĭ: Ƀơ̆ng ñu ƀơi yâo pơkŏn. Samơ̆ pô khua čar laĭ: Hơgĕt bruă sat ñu ngă laih? Čai gơñu ôh, ƀơ̆ng ñu ƀơi yâo pơkŏn. Pilatô lăng ƀu anăm ngă hơgĕt hơgĕt ôh, ƀiădah čai pơrŭng pơrăng đôč. Anŭn ñu tŭ ia rao tơngan ƀơi anăp khul ană plơi pla hăng laĭ: Kâo hơčih mơ̆ng krah pô anai, lăng bĕ gih pô. Abih khul ană plơi pla đar laĭ: Brơi krah ñu pleh ƀơi ƀing gơmơi hăng ƀơi ană tơčô ƀing gơmơi. Pilatô pŏk hĭ Barnaba brơi kơ gơñu, ñu brơi taih Yêsu Khua. Laih anŭn jao ñu brơi kơ arăng ƀơ̆ng ƀơi yâo pơkŏn. Lơm anŭn ƀing tơhan pô khua čar ba nao Yêsu Khua mŭt amăng kơđông gơñu, hăng pơƀut abih khul tơhan wang đa Yêsu Khua. Laih tŏk ao Yêsu Khua, gơñu mơjao brơi kơ ñu sa blah abăn mira tơthu, hăng wang sa boh đuan pơtâo hăng krơi čuă ƀơi akŏ ñu, hăng teh ha bĕ phŭn pơrơbô ƀơi tơngan hơnuă ñu. Laih anŭn tŏ tơŭt ƀơi anăp ñu, hăng gơñu djik djak kơ ñu tui anai: Kơkuh kơ ih, ơ ơi pơtao ƀing Yuđêô. Laih anŭn gơñu kơhah kơčuh ƀơi ñu, mă phŭn pơrơbô taih akŏ ñu, laih djik djak kơ ñu, gơñu čai hĭ abăn mia pơƀuh laih ao ƀô̆ ñu. Laih anŭn ba ñu nao kiăng kơ ƀơ̆ng ƀơi yâo pơkŏn. Tơbiă mơ̆ng anŭn, gơñu bưp sa čô mơnuih mơ̆ng plơi Kirênê, anăn Simôn. Gơñu mă pơgŏ kiăng kơ klăm kơyâo pơkŏn Yêsu. Truh pơ anih arăng pơanăn Gôlgôtha, či laĭ čư̆ tơlang akŏ. Gơñu brơi Yêsu Khua mơñum tơpai boh kơbao, tơlaih hăng ia phĭ. Samơ̆ Yêsu Khua lia mă đôč, ƀu kiăng mơñum ôh. Lĕ ƀơ̆ng Yêsu Khua, gơñu hơdui gaih pơpha ao Ñu. Anŭn jing yŏng tơlơi pô pơhiăp Adai laĭ laih: Gơñu pơpha ao Kâo, ao adai Kâo gơñu tui gaih. Lĕ đing dŏ gơñu wai Yêsu Khua. Ƀơi gah ngŏ akŏ Yêsu Khua, arăng đŏm hơnăn kơđi Ñu, čih tui anai: Anai Yêsu, pơtao ƀing ană Yuđaiô. Lơm anŭn arăng ƀơ̆ng dơ̆ng mơ̆n tôm Yêsu Khua dua čô đŏp kưp, sa čô gah hnuah, sa čô gah iâo. Ƀing arăng nao rai ƀơi anŭn tơdah akŏ hiăp sat kơ Yêsu Khua laĭ: Ŏng či phă pơrăm anih mơyang, laih anŭn pơdơ̆ng glaĭ amăng klâo hrơi, pơklaih bĕ ŏng pô. Tơdah ŏng Ană Khua Yang Adai, trŭn bĕ mơ̆ng kơyâo bơrơkal. Tui anŭn, ƀing khua hơdua tôm ƀing nai hăng ƀing čơkŏng tha djik djak kơ Yêsu Khua hăng laĭ: Ñu pơklaih arăng pơkŏn, samơ̆ ƀu anăm pơklaih Ñu pô. Ñu pơtao Israel, tŭ tă anai Ñu trŭn bĕ mơ̆ng kơyâo bơrơkal, hăng ƀing ta amra tui gưt kơ Ñu. Ñu a-ĭn laih kơ Khua Yang Adai. Brơi Khua Yang Adai pơklaih Ñu tŭ tă anai. Plă Khua Yang Adai kiăng kơ Ñu, yua kơ Ñu laĭ laih: Kâo Ană Khua Yang Adai. Wơ̆t ƀing đŏp kưp arăng ƀơ̆ng tôm Yêsu Khua ƀơi kơyâo bơrơkal, hiăp rưh kơ Ñu tui anŭn mơ̆n. Mơ̆ng mông tal 6, jing hmâo kơnăm mơ̆t tĭt abih krong tơlŏn truh pơ mông tal 9. Kơplah mông tal 9, Yêsu Khua laĭ kraih: Êli, Êli, lema sabakthani? Či laĭ: Ơ Khua Yang Adai kâo, ơ Khua Yang Adai kâo, yua hơget Ih lui kâo? Hmư̆ anŭn, amăng ƀing pô dŏ ƀơi anŭn đa laĭ: Ñu iâu Êlia. Tăn mơtam, sa čô amăng ƀing gơñu đuaĭ nao mă abŭng thiăng juh mơsa ia mơsăm hăng čut ƀơi tơduh phŭn pơrơboh, yŏng ƀơi Yêsu Khua mơñum. Samơ̆ ƀing pơkŏn khă: Lui, lăng lăng, Êlia rai pơklaih Ñu mơ̆. Yêsu Khua uh kraih ha wơ̆t dơ̆ng hăng suă kloh pran. Anai abăn sang hơdua tơklah hĭ dua klah mơ̆ng ngŏ truh pơ yŭ, lŏn tơtư̆ čư̆ pơthâo pơčah, ƀơ̆ng pơsat pŏk hĭ, arăng hăng lu krơi čan ƀing pô mơyang pĭt pơdơi laih tơgŭ hơdip glaĭ. Laih Yêsu Khua hơdip glaĭ, gơñu tơbiă mơ̆ng pơsat mŭt amăng kơđông mơyang, hăng pơƀuh kơ lu mơnuih. Pô khua tơhan tôm ƀing pô dŏ wai Yêsu Khua ƀuh lŏn tơtư̆ hăng djŏp mơta tơlơi jing anŭn, gơñu huĭ yơh hăng laĭ: Sĭt pô anai Ană Khua Yang Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi Khua, ia hlâo kơyâo, ta mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang, pơphŭn tơjuh mơyang. Hrơi Khua ia hlâo kơyâo, hơdơr Khua Adai mŭt amăng kơđông Yêrusalem. Hrơi anai ta ƀuh lĕ lu khul mơnuih rơbat tui Yêsu Khua mŭt amăng kơđông Yêrusalem. Gơñu pơư pơang kơ Yêsu Khua jing sa čô pô pơtao, pô rai ba jơlan hiam brơi kơ mơnuih mơnam rơbat tui. Gơñu mă ao pla ƀơi lan pha Yêsu Khua rơbat. Gơñu adoh: Hôsana, Hôsana, Pô Pơtao Khua Yang Adai rai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ ta ƀuh lĕ tôm hrơi tơdơi anai, tôm hrơi amăng tơjuh mơyang anai, Yêsu Khua ăn lu tơnap. Ñu ăn lu tơnap. Ta ƀuh lơ̆m ta pơđŏk amăng hră ơi Matthêô hrơi anai, pơpha kơ ta ƀuh lĕ Yêsu Khua ăn kơ tơnap hăng čơkă tŭ tơlơi djai, yua tơlơi soh sat kơ mơnuih mơnam ta. Ƀing pô ƀu đaŏ gưt hăng kar hăng ƀing pô hmâo đaŏ mơ̆n. Lui Yêsu Khua, mơ̆ng Yêsu Khua añ kơ tơnap anai. Yua anŭn yơh, ta thâo lĕ, lơ̆m ta iâu laĭ, mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang, dŭm hrơi anai, ta bơni mĭn, lăng bĕ kơ ta pô, ƀing pô glăk rơbat tui jơlan Yêsu Khua, samơ̆ lơ̆m ta ƀu hmâo ư añ, lơ̆m ta ƀu hmâo lui ta pô, lui đŭm tơlơi sa sat pơkă kơ ta, ta kang ƀing pô glăk dŏ kơdŏng glaĭ Yêsu Khua, glăk dŏ kơnap tap Yêsu Khua. Ta thâo lĕ lu mơnuih rơnŭk anai, ta lăng lĕ gơñu ƀu kiăng kơ Yêsu Khua ôh, ƀu čang čơkă tơlơi đaŏ ôh, yua kơ jơlan Yêsu Khua, yua jơlan đaŏ ngă tơnap kơ ñu, ƀu brơi kơ ñu hơdip tui kơ ñu pô kiăng. Yua anŭn yơh ñu ƀu khăp kơ tơlơi đaŏ, ñu ƀu khăp tui jơlan Yêsu Khua. Ƀing ană đaŏ kơ ƀing ta kơ mơ̆n, lu ling mơnuih čơkă tŭ tơlơi ƀu ñu tui đaŏ samơ̆ ngă tui tơlơi yang sat dŏ plư̆ plat, ngă tui dŭm tơlơi mă bruă ƀu gơ̆p gan jing sa čô ană Khua Yang Adai. Ta jing lĕ ƀing pô glăk ngă tơnap kơ Yêsu Khua. Dŭm hrơi amăng tơjuh mơyang anai, jing lĕ dŭm hrơi pơluč kơ Yêsu Khua dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu ƀuh jơlan ñu nao, ñu ƀuh dŭm hrơi čem laih ñu añ kơ tơnap, arăng mă ƀơ̆ng sĭ ñu ƀơi Yôrdan, ñu iâu laĭ hăng Ama dơ̆ng mơ̆ng, ñu iâu laĭ hăng Ama Adai mơ̆n. Ơ Khua Yang Adai, tơdah lui dŭm mông anai, brơi kơ ñu bĕ, tơdah ñu kiăng. Samơ̆ ƀu hmâo tui kơ Yêsu Khua čang ôh, Yêsu Khua laĭ, tơdah Ama Adai kiăng kơ ñu tui jơlan anai, ñu čơkă tŭ dŭm tơlơi anai, tui dŭm tơlơi Ama Adai kiăng. Yua anŭn yơh mă Yêsu Khua luă gŭ tŏ hiăp tơlơi Khua Yang Adai, ñu añ kơ tơnap, ñu čơkă tŭ tơlơi djai. Yua kơ khăp ƀap kơ mơnuih anăm ta ƀơi lŏn tơnah anai. Ta iâu laĭ kơ Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ abih bang ƀing ta thâo hơdip tui pran đaŏ gưt, thâo khăp ƀap tơlơi bruă mơyang, ta dŏ glaĭ hăng Yêsu Khua dŭm hrơi mơyang anai, đah mơ̆ iâu laĭ rơkâo Yêsu Khua brơi kơ abih bang ƀing ta rơbat tui jơlan Yêsu Khua, kiăng kơ ta čơkă tŭ tơlơi bơng pơklaih. Hrơi Yêsu Khua hơdip glaĭ, ñu pơrăm laih tơlơi djai, ñu pơrăm laih dŭm tơlơi soh sat ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀing ta rơbat tui jơlan Yêsu Khua, ta añ kơ tơnap hrŏm tơm Yêsu Khua, ta amra čơkă tơlơi hơdip glaĭ Yêsu Khua mơ̆n. Rơkâo Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ abih bang ƀing gơ̆p ƀing adơi amai adơi ayŏng kơ ta mŭt hrŏm tơjuh mơyang dŭm hrơi yôm phan anai. Bơni kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng ta. Yang